Аммалар ахсынньы 11 күнүгэр улуус баһылыгын талыахтара. Маныаха болдьоҕун иннинэ куоластааһын ахсынньы үс күнүттэн саҕаланан бара турар. Итиэннэ ахсынньы 10 күнүгэр күнүс 2 чааска диэри ыытыллыаҕа. Бэҕэһээҥҥи көрдөрүүнэн быыбар болдьоҕун иннинэ 192 киһи куоластаабыт. Бэлиэтээн эттэххэ, болдьох иннинэ куоластааһын ыраах сытар Лээги сиригэр эмиэ ыытыллыбыта. Манна түөрт киһи куоластаата. Баһылык дуоһунаһыгар билиҥҥи туругунан уопсай түөрт кандидат баар. Улуус үрдүнэн 17 быыбардыыр учаастак арыллан, дьоннорун ахсааннарын чопчулаан быыбарга бэлэм олороллор. Уйуктар үлэлээн саҕалаабыттара, 49 сылтан үлэлээн саҕалаабыттара, бары бэлэмнэр. Билигин былаана надзорнай органнар проверкаларын ааһан бүтэн эрэллэр. Роспотреб, пожарнай, онно полиция Ата син бир туох Роспотреб требованията баар, олунан хас кэлбит киһи бэйэтэ маската хуһпула маска биэрэбит, ручка биэрэбит, санобработка баар, антисептиктар тураллар, онно рециркулятордар үлэлииллэр. Быыбар күнүгэр хатан киһи туох уважительнай причинаны хатан кэлбэт буоллаҕына, кини күнүс икки чааска дылы участковай избирательный комиссия арийэн заявкалаан миин дьаҕа кулустатын диэн заявка түһэрин сөп.